media atum pen ke masi ningje ma pu abang ke mo pen alang ningjelo. Si lahai atum si ningjepo. Lasi non an mane komat ne pini ningjedet pulo tangte labang ke nelitum ta alang gute a footage abang ke nelitum ta longle. Lapen exact kopi tong aling ne ta lata longlap le lang mati. Lasi lahai kadokave kangsai abang ke nelitum ke lake state atum abang do, lasi state atum ta bang lahai ta theklonglo pulote bang nang-arjulo pulote nelitum so ateng pipo pu, so ateng chingvaipo. Seta mo pen clear lo ke autonomous state alam abang ke lake komat individual pu abang ke belek lo. Seta party abang ke nelitum ke clear. Je autonomous state abang mera thanlo mati. National a leader atum, L.K. Advani pen chenglok, Rajnath Singh pen chenglok, Tapir Gao pen chenglok, pini Chief Minister anta non het jong 27, 28 a organization pen kachingki ahut anta, Dispur along kachingki ahut anta, pini abang ke autonomous state alam abang ke Prime Minister pen non, Home Minister pen non, tripartite talk ke nangdopipo pulo tangte, ladak ke thang ahonde avelo ke. Aku akam avelo mati, autonomous state alam abang ke. Lasi dak abang ke BJP pu party ahin pen ta clear lo, lapen sorkar ahin pen ta clear lo. Chief Minister masi initiative nang-endun pulote sorkar dak ke clear lo mati autonomous state alam abang ke. Lapen Chief Minister dak Diphu along vang batai batai tin tame autonomous state alam ke bang lang ningje kangdak te. Ningje dak dak abang ke. Lasi autonomous state alam aputhak ke lake dak ke BJP a sorkar lapen BJP a party pen abang ke clear lo lake. Ladak thang aku akam avelo. Si mo pen neli pulo ke je Congress atum dak ko-an aningkan ne ke desh ahon lo. Pini abang ke district along ta resolution masi ene lang autonomous state aputhak. State atum ke lake aphi alam lo, ho national atum aphi alam lo. National a leader atum ke autonomous state alam ke lake chini mai chinine. Rahul Gandhi abang ahut chinine. Pulo tangte pini abang ke lasi laso alam abang ke nelitum abang ke clear lo dak pensi je nangtum jongsi effigy burning labang ke nangtum lake keklem ta nangtum ke drama pusi nelitum ke puji. Athe, oh, conspiracy lo, rat aphan kepamanghuji aphan chot. Oh, lapen politically abang ke motivated pu abang si nelitum athe double standard. Alangtum policy, alangtum a sorkar do ahut ta klemkle. Alangtum a party pen laso alam ke clear kali pulo tangte pini abang ke laso alam ke ningje pu abang ke lake dak ke alam masi avelo. Lasi nangtum chepaklang damnon, district ta chepaklang damnon, national ta chepaklang damnon, state ta chepaklang damnon. Laso, ha? Oh, Amarsing Tisso ho dak parliament along ningje bom ahut ta, ningje bom ahut ta alangtum autonomous state pulo tangte autonomous state pulote leader of the opposition ke alang ke deputy leader. Pulo tangte Amarsing Tisso ke lam ningje bom ke alang ke support dun nangji pulo. Lam ethe bak alang dan ningje dun nangji, हाँ, वो जो कहा था है, वो कहा है, वो तो माने, वो तो सच है pu ningje dun nangji pulo thurdun pen. Ningje dunde mati. Kangnek dun choi. Ba dodun joi pulote alangtum ke kopilo dak ke support ji alam si kali dalo. Lasi. La pini la Congress atum protest ke bom along. Latum keningje pon ke la doktor jongsi diya chevangji pulote latum Congress atum abang ke council tame gherao dam, labangso aphuthak nangtum ahin pen. Oh, lasi pen itum clear lo mati. Si Numal Momin labangso a comment kipi abang itum ta longlap le lang mati. A footage masi itum ta longlap le lang. Konani pen, konani pensi longchet lang mati. Lasi alangli pen itum chetong longle lang. Lata isi lo. Hini alamthe abang ke alang kopine kaningje dun abang ke lake individual kopine tahai mene. Sita pen thanlo mati. Party ahin pen abang ke, Chief Minister ahin pen ta clear pilo je lahai kene la issue samokha. Pini alam amokha abang ke lake party pen related lapen government pen related aya hormu an ke la abang ke important issue samokha an ke lake party along spokesperson do, district level non, state level non, national atum si ningjepo pulo. Si alangli ithe theni mane pen social media pensi longlo, nani pen longlo, so ningjedet pulo. Si laso alam abang ke netum ta longlap le dalang apot, alang pen chetong longle lang, details netum alang pen charjupo. Plus party high command atum ta do, party high command mane state along ta state a president do, chief minister atum ta do. Si alanglitum si kapinkhat alam, je kapinkhat alam abang ke lalo, je MLA lapen minister atum ke non laso aphrang abang ke comment pitapri ba ningje tapri ba pu alam si kapinkhat do apot, laso alam tame hadak jongsi halatum nang-arjulo pulote netum laso alam ta than unpo. Si netum kelongdun ke lasonsi longchot. Lasi sitame pini Congress atum abang ke la political motivated, lapen thu ke political labangso a conspiracy aphan, ahokpet alangtum keklem thekthe, ke-un-e alam abangke che-divert si pini abangke rat aphan kepangmanghuji abang labangso si klem abangke itum labangke condemn. Bahkan alangtum jongsi ahok do pulote, sahos do pulote, chepaklang damnon pini. National leader, state leader, district leader atum openly autonomous state aputhak ningjenon. Parliament along ta ningjenon. Non session dobomlo. Oh, non session dobomlo ke. Ningjedunnon. Lasi lahenlo. Lasi dak abangke mane double standard pu abangke klem nangne Congress atum ta. Rat aphan pamanghu nangne. Karbi Anglong arat atum ta chini pamelo, lasi autonomous state aputhak abangke manghu nangne rat aphan. Lasi. Kardom.